מאוד אוהבת אותך, שיהיה לך, שתכתבי בספר החיים, שיהיה לך שנה טובה, שתצליחי בכל מה שתרצי, את סבתא הכי כיפית בעולם, אני הכי אוהבת אותך, את תמיד מרגשת אותי כל פעם ופעם, תמיד את איכשהו באה וכל הזמן מכניסה אורחים ובכיף כל הזמן את צדיקה, אני מאחלת לך שנה מאוד טובה, שיהיה לך שנה של בריאות, של שמחה, של הצלחה, שתצליחי בכל מה שתרצי, אני מאוד אוהבת אותך, אני רוצה כל הזמן לבוא אלייך, את כל הזמן מפנקת אותי, את הסבתא הכי טובה, את כל הזמן עוד פעם ועוד פעם, כל כך ממש כיף איתך. Beaucoup de Mazal Tov pour ton anniversaire, que de la joie et du bonheur et de la réussite dans tout ce que tu fais et l'augmentation dans ta pensia mitzarfat et que tu sois toujours en bonne forme, en bonne santé pour pouvoir continuer de recevoir tout le monde comme tu fais toujours. Et bien sûr auprès de papa, en bonne santé jusqu'à 120 ans, Bezrat Hashem. Merci beaucoup pour tout ce que tu nous fais. Ce qui nous manque, c'est juste apprendre de toi et faire un peu comme toi. Merci beaucoup pour tout ce que tu nous as appris, tout ce que tu nous as fait jusqu'à maintenant. Sheti Bria, Admea Vesrim, Amen. Benayahu, il n'est pas là, comme tu sais, alors tu as toutes les brachot de sa part aussi. Mazal Tov, maman. אמא שלי, כי אמא שלי היא האמא הכי נהדרת. את אמא שלי, את אמא שלי, לעולם לא אחליף אחרת. לעולם לא אחליף באחרת. Ma maman chérie. J'ai choisi ce film où je suis en train d'admirer un paysage magnifique en parapente pour te souhaiter bon anniversaire. Et pourquoi ? J'ai pensé que l'une des choses principales que j'ai appris de toi maman, c'est le courage. Le courage de foncer droit au but, sans hésiter beaucoup, vouloir faire bien et même très bien les choses, aller au bout des choses et ne jamais choisir la facilité. Maman, merci de m'avoir appris tout ça. Et encore plein d'autres choses qui m'accompagnent le long de ma vie grâce à toi. Merci d'être mon amie depuis que je suis petite, de m'écouter, m'encourager toujours, vouloir mon bien et me donner toujours de bons conseils. J'ai la chance d'avoir la meilleure maman et mes enfants ont la chance d'avoir la meilleure mamie. Merci et encore merci. Je t'aime très fort et te souhaite de rester la même jusqu'à 120 ans. Amen. Mazal Tov, mamie. Pour l'emmener vers demain, pour lui donner la confiance en son pas, prendre un enfant pour un roi, prendre un enfant dans ses bras, et pour la première fois, sécher ses larmes en étau. אמא, לימדת אותנו ש70 זה ה30 החדש, אז יש לי עוד סיכוי. לגמרי, ושתהיו תמיד מוקפים בכל הנכדים, ובעזרת השם גם הנינים, יחד עם המתוקים, בבריאות. ממי ופאפי, תבואו לבקר האהובים שלנו. Michel chéri, tu sais combien nous sommes proches par satellite interposé et qu'il ne se passe pas un jour sans que l'on renouvelle notre tendresse l'une envers l'autre. Je t'aime très fort et j'espère que ce week-end sera merveilleux et je vous embrasse à tous et toi ma chérie, comme dans le bon vieux temps de Tlemcen, Kbel 120 ans. Au revoir ma chérie. שלום אמי, אנחנו מאחלים לך מזל טוב. בריאות ונחת. מזל טוב. אנחנו מאחלים לך שנה טובה ומתוקה. בריאות ונחת. אנחנו אוהבים אותך.
notre chère maman, מה שרצינו לאחל לך, השאיפות שלך זה משהו מדהים, אז אנחנו מאחלים לך שתזכי שכל השאיפות שלך יתגשמו, השאיפות הטובות ברוחניות, בגשמיות, שתוכלי לשבת כל היום לשמוע את השיעורים שאת כל כך נהנית, שיפטרו אותך מהמטבח, ועוד כאלו דברים טובים, תראי לשמחת בנייך, אמותייך, וכל הנכדים, כולם, אני אומר, בנייך ישתלה סרטים סביב שולחניך, ועוד הרבה דברים טובים, אמן. מאחלים יוסף מלכי והדובון הקטן. מזל טוב. תגיד מזל טוב. תגיד מזל טוב לממי שיש לה יום הולדת. נכון, אתה אומר לי מזל טוב? Vivre sa vie des années, puis soudain prendre un enfant par la main, en regardant tout au bout du chemin, prendre un enfant pour le sien. ממי, את בדיוק הממי שרציתי שתהיה לי. ממי היקרה, אני מאוד אוהבת אותך, שתזכי לחיות עד גיל 120, והייתך הסבתא שבעולם, ואולי תצליחי ללמוד ולעשות כתר. דבר מוצלחת, תודה שאת מפנקת אותי כל פעם שאני באה לך ונותנת לי אוכל טעים, שתהיי בריאה עד גיל 120. כמה אתה אוהבת, ממי? כמה? אני לא שומעת, אל תסתכל לאמא. Je te souhaite de continuer sur cette voie avec les enfants autour de toi, les petits-enfants, les arrière-petits-enfants si Dieu veut, et avec le doudou à côté de toi pour te être toujours s'occuper de toi et à penser et à vous aimer à tous et continuer à t'économiser quand même pour aller beaucoup plus loin et plus sûrement. Et on espère qu'on continuera le chemin avec toi aussi, si Dieu veut. Alors, Mazal Tov à ma petite sœur, je me rappelle que je l'avais prise par la main pour traverser toute l'Espagne. On avait voyagé une fois de Casablanca jusqu'à Paris chez Hana. Mais depuis, elle a fait du chemin. Aussi bien sur le plan intellectuel que sur le plan familial, surtout sur le plan familial. Elle a construit une très belle famille qu'on aime de tout cœur et avec laquelle on s'identifie. Et que Kadosh Baruch Hu lui donne la force et la santé et la joie et l'envie de continuer et de s'occuper de toute cette tribu Mevorechet avec joie et santé bien sûr et beaucoup de réussite comme jusqu'à présent. Amen, Ken Yeratzon, Mazal Tov. Message pour Michel à l'occasion de son 70e anniversaire. De la part de Claire. On pourrait broder sur le thème d'une de tes phrases de prédilection, on n'a pas le choix. J'ai choisi un autre thème, admirable. Admirable est ton exigence à ton égard et à l'égard de tes proches. Admirable est la famille que tu as fondée avec Claude. Admirable, le soin que tu prends de tes enfants et de tes petits-enfants, quel que soit le degré de fatigue auquel tu arrives. Admirable, ton souci du détail et de l'ensemble, entre autres dans ta préparation des repas. Admirable, l'extrême gentillesse que tu as transmise par l'exemple à tes enfants et tes petits-enfants. Pour faire court, je rappellerai simplement que ton prénom, Michel, rime avec exceptionnel. Je t'embrasse et je t'envoie un grand Mazal Tov, pour toi et pour toute ta famille. Michel, en arrivant à 70 ans, on voulait te souhaiter, je parle pour moi et pour Claude qui est au travail, alors j'ai pris sur moi. On voulait te dire comment on apprécie énormément ta conduite pendant toute cette période qu'il était malade et bien avant. Pour nous, tu es vraiment quelqu'un de la famille et on est toujours en pleine admiration comment tu arrives à gérer toute la famille, les enfants, les petits-enfants,
les fêtes, la couture, la cuisine, et toujours avec sourire, jamais énervement, etc. Tout ça sur des talons aiguilles, que franchement, je ne sais pas comment tu fais. Mais en tout cas, on te souhaite de longues années, heureuses, entourées de toute ta belle famille. Et sache que notre cœur est toujours avec vous, avec toute la famille Slama. Et surtout pour toi, on t'embrasse bien fort. Je vous souhaite un grand Mazel Tov à l'occasion de vos 70 ans. Je suis sûre que vous ressemblez toujours à une jeune fille de 20 ans, toujours souriante. Ce que je me souviens de vous surtout, c'est votre générosité. La générosité pour nos Sheva Brachot, par exemple. Vous nous avez fait une Seouda avec plein de mets extraordinaires. La générosité quand vous nous ameniez en classe des fruits secs pour ne pas qu'on manque d'énergie. Aujourd'hui, je suis moi-même prof et je vois combien que c'est important d'être généreux avec les élèves et souriant. Et c'est vrai que ce sont deux qualités que vous aviez particulièrement. Et la dernière chose que je voulais vous dire, c'est que j'ai gardé encore mon carnet de notes de classe de première et il y a marqué « Très bon élève qui devra avoir de bien meilleurs résultats en français au trimestre prochain ». Effectivement, j'ai eu des meilleurs résultats au bac, mais je peux vous dire que grâce à votre générosité et aussi votre rigueur vis-à-vis des élèves, de ne pas passer à côté d'aucun élève et de bien les guider, on a eu d'excellents résultats au bac grâce à vous. Merci Madame Slama. מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. אמא שיודעת בלי שר מאמה, באנו במיוחד נקב רחל לברך אותך להולדת, בריאות אושר עד 120, שתמיד תהיי את והמדור, זוגיות מאושרת כמו שאתם, תעשו הכל ביחד, שתצליחו בכל מה שאתם עושים, שתמצאו את הבית של החלומות שלכם, שתמשיכו ליהנות מהילדים, מהנכדים, לארח אותם מלאכים, להביא אותם לחגים, לשבתות, לקבל אותם כמו מלון 5 כוכבים, לטפח את הילדים שלנו ולפנק אותם, ותמיד לנהוג לפרטים הקטנים ולאחד את כל המשפחה. אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד ותודה על כל מה שאת עושה בשבילנו. bientôt les arrière-petits-enfants בעזרת השם. אמן. לאמא היקרה שלנו, מזל טוב בהגיעך לגיל ה-70, שזה גיל מאוד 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 צעיר היום. ורצינו להגיד לך שאנחנו מאוד אוהבים אותך ומאוד נהנים מכל מה שאת עושה בשבילנו, הן מבחינת האוכל, הן מבחינת הילדים, מכל הבחינות, ייעוץ, הכוונה, ואנחנו שמחים לראות שאתם נהנים, את ואבא ביחד, כל סופש, משתדלים ומאחלים לך רק אושר, בריאות, הצלחה, ושתמשיכי לשתות כמה שיותר שייקים. Merci pour les spaghettis. Merci pour les croissants. Merci pour les truquines. Merci pour les yaourts et les fromages. Merci pour les chips. Merci pour la persillade. Merci pour tous les mishlochim manot. Mais qu'est-ce que vous faites? On n'a pas que manger chez mamie. On n'a pas que manger chez mamie. Merci mamie pour tout ce que tu as fait pour nous, pour tout ce que tu nous as. Pour les cours de français, pour les théories. Tu nous as appris comme valeur, voilà, comment on se tient. Merci pour avoir confiance en nous, merci de tout ce que tu nous as appris dans la vie. Chère maman, on voulait, moi et Anaël, te dire un très grand Mazal Tov pour tes 70 ans.
et dans la joie, dans la bonheur, dans la bracha, pour toi et papa Bezrat Hashem, jusqu'à 120 ans, dans la Achdout, Bezrat Hashem, dans la Poudriout, dans la Tzlacha, que tu vas pouvoir toujours nous aider, nous, pour les enfants et pour les petits-enfants, Bezrat Hashem, avec papa ensemble, jusqu'à Biyat Mashiach, Tzidkenu, Mira B'Yameinu, Amen. זאת מאמיס הרבה בריאות. ובריאות. עם מלא עכבריות כמוני. En fait, j'ai réfléchi comme vous souhaitez, mais en fait, je me suis dit, qu'est-ce qu'on peut nous souhaiter à nous? Et en fait, je nous souhaite d'avoir la vitalité que vous avez aujourd'hui, d'avoir la patience, la force, le courage, la patience de vous occuper tellement bien de vos enfants, de votre mari, de vos petits-enfants surtout, qui ont tellement de plaisir à venir chez vous à la maison. Et je nous souhaite d'être toujours en bonne santé, d'être toujours comme ça en forme, comme vous voyez. On suit votre exemple, nous aussi on va au sport, comme vous le faites tous les matins. Et je pense que c'est ça le secret de votre réussite, c'est cette atmada, c'est cette vertu que vous avez de croire jusqu'au bout dans vos valeurs et de nous les inculquer à tous. Alors voilà, c'est ce que je vous souhaite pour vos 70 ans, que vous ayez cette lignée qui soit tracée et que nous suivions, nous, vos enfants, vos petits-enfants, vos gendres, la direction que vous nous avez donnée. Allez, à très bientôt. זה סיפור על אדם כה נחמד שהיה כאן, מסתובב בין כולם ובכל זאת לבד. כל חייו לא ביקש שום דבר, רק חייך וקיבל באהבה כל מה שעבר עליו. Et toute la famille Lebov ici, papa, maman, Franck, Emma, on se joint et on te fait un chibouk et on t'embrasse très très fort. Et Emma aussi. Michel, un grand Mazal Tov, 70 ans, c'est un grand scout pour nous de t'avoir comme ami de la famille. Et alors en tout cas, toujours des rag bismachot, des briut, des simcha ma'mishpacha, des rag bismachot. Shana tova. Madame Sama Mazal Tov, il y a une citation très connue que j'aime beaucoup et que j'utilise très souvent au travail et dans ma vie personnelle ces derniers temps. Et en pensant à vous, je me suis dit que vous serez un parfait exemple pour illustrer cette citation. Et elle dit la chose suivante. Il vaut mieux des remords que des regrets. Alors si on réfère aux regrets, je pense pas que dans votre vie il y en ait, mais s'il y en a en tout cas, vous avez su à chaque moment de votre vie prendre des décisions, justement agir et de ne pas rester passive. Et si on fait référence aux remords, alors je ne sais pas quoi dire, mais si on regarde ce beau tableau, il n'y a qu'un sentiment de satisfaction et de joie et de fierté qui peut nous venir à l'esprit. Et au contraire, j'appelle tout le monde à agir et ne pas rester passif, parce qu'en effet, lorsqu'il s'agit de remords tels que les vôtres, on ne peut que rêver. Alors Mazal Tov, et encore un dernier mot, sachez que ça ne fait que commencer. Bon, la maman, ou plutôt la mamiche, voulait te souhaiter jusqu'à 120 ans, avec papa à tes côtés, que vous soyez toujours en bonne santé, et avec beaucoup de force, et surtout de la joie, et que vous soyez toujours entourés de nous tous, et que tu nous laisses rentrer le Khat Pami à la maison, ça serait cool aussi. Et voilà, que des bonnes choses, que tu aies toujours de la force pour nous recevoir tous, et pour nous réunir, et pour nous donner des bons conseils, et pour être la maman que tu étais jusqu'à maintenant. Tu es la meilleure, et on t'aime beaucoup. והמאמי שהייתי צרפתית ולימדה אותי עם הספר. מזל טוב. מאמי, תודה רבה על כל מה שאת עושה לנו תמיד, שכל פעם שמתקשרים אלייך אנחנו יכולים להגיע לבית, גם אם את יכולה, גם אם את עייפה, את תמיד מסכימה לנו להגיע,
ולא משנה מה אנחנו צריכים, את תמיד יכול לעשות לנו. שיהיה לך שנה מוצלחת, ויהיה לך יום נעים. ויום הולד צומח ומזל טוב. מדאם סלמה, אני רוצה לברך אותך קודם כל. עד 120 כ-20, כמו שאת היום, צעירה ברוחך, צעירה בנפשך, עושה, הולכת, מה שאנחנו לא עושים, את עושה. רצה, בעיקר רצה. כל היום. סוחבת דברים מהסופר, מעלה, לא לוקחת משלוח חס וחלילה. אנחנו מאוד מאוד מעריכים אותך, את הרוח שבך. לומדים ממך הרבה, מהדרך שלך, מהיום יום שלך. ילדים מאוד אוהבים אותך, מאוד אוהבים את כל מה שאת מכינה וכל מה שאת עושה. בעיקר את הפיצות והצ'יפס. זה מאוד ניכר ההשקעה שלך והרצון שכל הזמן יהיה אחדות ושכולם יהיו ביחד וייהנו. השקעה שלך בכל אחד ואחד, אם זה אחרי לידה, לפני לידה, בהיריון, הדאגה שלה, הימי הולדת. כל הדברים הקטנים שאת חושבת עליהם כל פעם, אם זה בחגים לקנות משהו קטן לכל אחד, ואם זה כל דבר קטן שבאמת יש לך תשומת לב לפרטים הכי קטנים שאפשר, אנחנו מאוד מאוד מעריכים את זה, ואנחנו מאחלים לך שתמשיכי להיות כמו שאת, בדיוק אותו דבר, לעוד שנים רבות יפות. לממי היקרה, רציתי לאחל לך מזל טוב, בעזרת השם עד 120. רציתי להגיד לך כמה דברים. קודם כל, יש לך הכנסת אורחים מדהימה. כל פעם שאנחנו רוצים לבוא, את תמיד מסכימה, זה תמיד בשמחה, עם הרבה אהבה ועם הרבה אוכל. גם כשאני בא אלייך ביום של צום, את שואלת אותי אם אני רוצה לאכול. אם זה קור דה פרנסה, את תמיד עוזרת לכולם, עזרת לי הרבה בצרפתית, אז רציתי לאחל לך שיהיה לך הרבה נחת מהילדים, מהנכדים, הרבה בריאות, אוהב אותך. Pour Madame Slama, je vais vous montrer les élèves que j'ai cette année en Madaïm et je leur apprends un petit peu le français. Alors voilà, ça commence, on y va. Israël est magnifique, mais un peu problématique. Chez nous on disait m'explique, comme si comme c'est appris. Pareil qu'à se mettre sur terre, il y a tout aussi se connaît, mais c'est toujours pas facile. Attends, je l'ai touché. Hey, kaki me orichon, comme si comme ça. Vacances en Suisse sur la Hermon, comme si comme ça. שמו מפארים עדת חבלו ונערץ באלי קודשים. Alors maman, on a choisi un très bel endroit pour toi, pour te souhaiter Mazal Tov pour tes 70 ans. Derrière nous, le lac de Annecy. On voit aussi les parapentes qui descendent des montagnes tout en haut. C'est un arbre. C'est là-bas qu'on a fait notre parapente hier, notre tour à nous. Et voilà, on a trouvé ce coin très beau. On voulait te dire qu'on t'aime très fort et qu'on te souhaite que des bonnes choses, une très bonne santé. Et Odélia voulait dire aussi quelque chose. Mamie, merci de l'activer. Et merci. Mazal Tov de ton yom holedet et merci de les bons manger. Joyeux anniversaire, mamie. מוריד לתרופה נעקתכם יזיל שחקים שיפר ותתאהב לאדוני משופר קדוש שבותנו ממרחק עלות להקודשו